Beda maniti lapek jo sorong tando? Ya, samo tu. Samo, eh? Ya. Cuman kini ko urang kan batuka cincin namo tu, tuka cincin namo kalau urang ini. Ya, kalau di siko kan tuka cincin. Tuka cincin. Kalau kampuang sorong tando. Sorong tando. Nah. Nan tuka cincin nan sorong tando namo tu, nan tuka cincin namo tu ndak, nan sorong tando namo tu. Nan batando tu ndak anak daro tu jo mempelai tu. Mamak. Mamak. Mamak samo mamak. Bakapek mamak samo mamak, itu nan tando namo e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun sagalo niniak mamak nan gadang basa batuah, jikok tasalah maaf dimintak, nan kadin hanyo sifat Allah. Sabalun video ko kito lanjuikan, dimohon untuak mansubscribe dan mambunyian lonceng pado notifikasi. Sakian sajo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunangan? Eh, tunangan. Jadi, batantuan lah, aia misalnyo, istilahnyo, nak sakali badayuang duo tigo pulau talampau, nak sakali manampuah kuro, duo tigo utang sabayia. Sabananyo manonton ari alek tu sabananyo urang padusi. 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 Kalau pihak laki-laki, inyo buliah dianjua. Buliah dari lah anak daro tibo tu. Oh. Misalnyo kini ko, liang tanggal 10 lah, tu misalnyo. Ya. Den satuju tanggal 10 tanggal baliak ko. Cuman beko manjalang anak daro tanggal bara. Atau tanggal 20 den buek manjalang anak daro, karano den ado batantang tu tanggal 10 hari bulan tu. Jadi kalau pihak laki-laki, dari manjalang tu lah awak buek acara apo? Manuhun bulai. Ndak, manuhun bulai, manuhun bulai jo malam tu nyo. Oh, samonyo? Samonyo. Oh. Manjalang anak daro kan lain tu tibo e. Misalnyo kini ko patang alek dek ang nak. Tantu nyo bulai kamarin malam kini. Iya. Ni turun ajo bulai malam kini, banta ajo bulainyo. Tapi nan manjalang anak daro bisuak, tantu bilo den nak bagadang tu, bisuak kan ko nak bagadang ko kecek kan. Alek ni tanggal 15, tanggal 15 urang nyalang tu kan. Oke. Nah, batua laki-laki tu, laki padusi tu, nyo tu, duduak nyo mamak rumah tu. Nyo lah, ya. Nyo lah. Cuman nyo awak mandanganyo bilo gilek, misalnyo, urang malapeh panantian malam kini. Ndak, itu ndak ado persepakatan lah, Jo. Misalnyo kan, mano tahu kan, iyo, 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 itu mah diundang, den malam malapeh tu. Oh, malam malapeh tu, itu. Malam malapeh tu, kini malam kini urang malapeh. Den tibo ka rumah. Kok den mandangan bilo ari nan ambiak. Ari nan ambiak tu, ado ndak batentang jo ari den? Iya, iya. Nah, itu kakak nan ka baliak tu tanggal sakian tu. Iya. Itu batalan, misalnyo batalan tu, ndak bisa tanggal sakian, misalnyo kan keluarga baliak tanggal sakian je den. Misalnyo batalan. Tapi kalau ndak ado tu, kalau ndak ado, den bakukuan di sinan je. Bakukuan di sinan je. Jadi awak ndak pernah mancubo maniti lapek. Nyo, a beda maniti lapek jo sorong tando? Ya, samo tu. Samo, eh? Ya. Cuman kini ko urang kan batuka cincin namo tu, tuka cincin namo kalau urang ini. Ya, kalau di siko kan tuka cincin. Tuka cincin. Kalau kampuang sorong tando. Sorong tando. Nah. Nan tuka cincin nan sorong tando namo tu, nan tuka cincin namo tu ndak, nan sorong tando namo tu. Nan batando tu ndak anak daro tu jo mempelai tu. Mamak. Mamak. Mamak samo mamak. Bakapek mamak samo mamak, itu nan tando namo e. Kalau tando ka lurah, tantu ado sabab-sabab. Iya. Sia nan malapeh patah, sia nan manuruak bukuak. Manuruak bukuak. Ha. Itu mamak nan punyo urusan tu, nan, kalau kini ko kan cincin kan padusi macam. Iya. Ndak lo cincin ameh ajo nak. Kalau mamak samo mamak tu? Suasonyo. Suaso, eh. Tingginyo. Ado jo, nyo tabilang ka awak masiang-masiang tu. Kadang suaso jo ameh tu. Kadang cincin akiak nampak awaknyo. Cincin akiak. Awak dulu cincin akiak nyo. Suaso. Oke. Waden dulu, manga dulu urang sabuik. Di Medan tu dulu urang. Tahun 80, tahun 91 di Medan. Batembok, tuka cincin malam. Tibo di sinan lampu mati. Ah, tu? Mati lampu di ujuang. Awak Simpang Mandala tingga, tuka cincin kan di ujuang. Awak kecewa, iyolah kilek, kilek kuniang, apa? Kilek biliang ka kaki. Indak kilek biliang ka kaki doh. Kilek loyang dameh namo e. Oh. Takijuah nan kalam, awak iyo takijuah nan kalam. Lampu mati lah. Lampu mati. Ah, tu? Di awak meh, satangah meh. Di urang tu nan meh lah, tapi kuniang aja. Cincin balarotan lagi, eh. Awak yo dalam kolam, lah digosok yo cincin tu ka jari wak. Suak. Suak ka jari kan ado tu. Ha. Buat lupa kan. Malam tu pun mah yo, lagi lah ka pusi. Kau kecil, kecil, kau kuat. Jadi kau ilang kau. Jadi ado wak. Bisuak sabuik, jo, jo. Jadi, caliak cincin tu, jo, piak utang, jo. Waduh. Ameh di jo kau, je. Caliak, no. Eh. Ndak ameh lah kau, jo. Jadi, cincin nan di kau, bah. Cincin kau ameh, je. Sangaik ameh, mo, jo, je. Apa, apa. Anak tangah tu dah. Pai lakukan laki-laki tu, tanyo lakukan, jo. Je. Tanyo ni, pai, yo, pun niangan, pai. Ado juo lah. Batamu den mano lah, nan tahu satu tu den jadi mamak dah. Ha. Duo den tu cik laki cik kursi tu. Sangke tu palasaian tu. Lewat nan kursi ciek, laki ciek nyo dia kakak tu, nan kakak laki. Iya. Nah, dia kursi dia tu. Jadi nan laki-laki ko, urang Singgiang, urang awak Singgiang ni mau, urang Pasar Singgiang. Ha. Si nu, jando ko bai. Nan kecek, lah sudah tu tabuka lah, sio nyo jando. Ya. Kalau pangakuan nyo gadih. Jadi, nan padusi ko, baanak daro duo lo dang ko. Baanak daro duo. Ha. Jadi, sudah mantan anak daro, nah, belo mantan bulai. Tibo mantan bulai tu lah, nah. Nyo di anu tu, bagian di Sukaramai yo, nah, di ko. Jadi, suok kida samo batetiang lah, jo? Iyo. Dari laki yo, padusi yo lah. Iyo. Ha. Tibo di rumah anak daro. Anak daro awak lah, sakik anak bulai. Anak bulai awak. Tibo lo bulai ciek lai, kok sakik awak. Di laman je baguno bulai ko tibo nak. Nan ciek lai ko masih ojak di malam. Ado nak ajan di anggo itu. Alah sudah. Wah, lah caro bayar. Ado lah manuang-manuang, ado lah caro di ko. Ko baulah lah nak daro awak ko entah. Ha. Gitu. Tu, lamo sampai bamandian tu si nan daro tu. Nan daro nan ciek ko sampai bamandian. Ko sampai bamandian? Rupo barang ko bacewekan tu, kan. Bacewekan.